Arambai Tengol ki chen bi yadra bi yathang na lamdam chik minister MLA amadi MP ruling opposition khaidana Manipur apun mi saktam kaheloi haibagi Kangla du wasak lomin nakhre. Handak hau khiba numit kharani asida maitei amadi kuki gi marak irang khangkan kanjilak ba asida khang ngamlaktrab Arambai Tengol na lamdam sigi mapi mapa oiriba minister MLA ruling opposition khaidana Kangla da kaudun amat oina ireibak Manipur kan minasi haibagi achet bu wasak lomin nakhre. Arambai Tengol na asigumba yathangam authority ki mathakta taw tharakpada lengak na ariba sakti sisinaraga sarkar gi matip magun khanghal naba khotnarambasi yabani adu handaki matang asimadi aruba tangkak oikhibana sarkar paiba sing maikei dagi chu pangal thokku yadaba haibadu oikhi masimang na Arambai Tengol gi akan ba yathang matung ina wasak lominaba thorom adu yawba laknakhibani minister sing MLA sing amadi MP sing Bukanglada Arambai Tengol gi thomi sing na lominakhiba achetpu wasak sing adu ngaktuna leibak irang ngasi athubuda santi hanjilakpu oiresan loinana kariguma sakti amatana su Manipur apun magi saktam kahenba ngamloi haiba sisu ngasi gi lusing basing wasak na maik seng na takre Manipur gi itihas tamut panaidana lehuraga tabu numit asigi thorom adu asoi ngam thoktana bagi laingak ki maikai dagi amuk oi khidriba mawngda Kangla gi akoibad akan ma security gi section thorang sing lokhatki ningsing bayai haukiba kumja 2023 gi May gi tang ahum dagi maitei amadi kuki gi marakta thoklib irang ngasi khara nem tharoba matung handak haukiba numit kharani asida khangkan kanjilakpadagi mioi kaya asibagi khayata taaki oirakliba phibam sing asida Arambai Tengol na miyang gi mute singbu Kangla da kaudun wasak lominanabagi phirep lokibani opposition amadi ruling khaida mifam asida saruk yagadabani mifam yawdabasing mathak akan action lakhotkan haidunasu Arambai Tengol gi maikei di akan miya thangtaw takibu leikibani aiba amadi miyamda paudam jariba Saidur Maibam editor Mami TV miyamna thawai tan yengjariba Ipak TV news haiba channel asi tung koina miyang seba tawbu ngamnanaba like amadi subscribe tawbiduna support tawbiyu haijari